Filipi kawhhran hnenih Paul cakuat bung 3 cang 1 ihsin cang 21 tiang siarnak kan nei tlang pei. Dingnak taktak. Thunetnak ih ka sim duhmi cu, u le nau pawl, Bawipa thawn nan pawlkomnak sungah nan lungawi uh. A hmaisa ih nan hnenih ka rak ngan ciami ngansal ding cu poi ka ti lo. Thungai ti ahcun ngansal hman hi nan hrangah a lo humhimtu a si sawn ding. Uico pawl kha ralring uh. Thil ṭha lo a tuahtu minung pawl kha ralring uh. Serh a tantu pawl kha ralring uh. Annih si loin kanmah sawn hi a dikmi serhtannak a cotu kan si. Ziangahtile Thlarau in Pathian kan bia ih kan nunnak cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangah lungawinak in a khat. A lenglam ih tuahmi parah zianghman rinsannak kan nei lo. Cubangtuk a lenglam thlunmi pawl rinsan duh ahcun a rinsan theitu ka si ve ko. Zozo khal in a lenglam ih thlunmi thil ka rinsan a si tiin a ruah ahcun cumi pa hnakin tam sinsin ih ruat ding sawn ka si. Zingriat ka kim ah serhtanmi ka si. Suahkehnak lam ih ti ahcun Israel miphun Benjamin hrin Hebru cit ka si. Judah daan thlun lam ti ahcun Farasi mi ka si. Cumi ah ka ṭang zet ih Khristian pawl ka hrem. Daan thlun tahratin miding si theinak lam ahcun keimah cu mawh nei lo ka si. Sikhalsehla hlawknak ih ka rak ruahmi hi bangtuk thil pawl hi atu ahcun Khrih ruangah a zatein sunnak ah ka ruat ṭheh zo. Hi thil pawl lawng an si lo. Thil dang ziangtinkim khal hi ziang hmuahhmuah hnakin a sunglawi sawnmi ka Bawipa Jesuh Khrih ka theih ruangah cun sunnak pittawp ah ka ruat a si. Amah ruangah ziang hmuahhmuah cu ka hlon ṭheh. Khrih ka co theinak dingah le amah thawn tlamtling ih kan pehzom awk theinak dingah ziangzongza cu hnawmhne men ah ka ruat a si. Keimah tein dingnak ka nei nawn lo. Daan thlun tahrat ih ngahmi dingnak pawl khal ka nei nawn lo a si. Atu ih dingnak ka neihmi cu Khrih rinnak ruangih pekmi dingnak a si. Rinnak sungin Pathian hnen ihsin kan ngahmi dingnak a si. Ka duhmi cu Khrih le a thawhsalnak ih cahnak kha tep ve sehla, a tuarnak le a thihnak khalah tel ve sehla, cutiin thihnak ihsin nunnak ah thawhter salmi si ve dingah ka ruahsanmi cu a si. Hmuitinmi panin ka tlan. Hiti ka ti tikah ka thlen tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo. Ka famkim zo ti khal a si lo. Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kai ngah zo ruangah ka hrangih a retmi zuamman co dingah hmailam ah ka nor rero a si. Ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka tuahmi cu pakhat lawng a si. Ka dunglam ih a luan ciami thil kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha baan dingah ka dawh rero a si. Curuangah hmuitinmi lamah zuamman ngah dingin ding tein ka tlan. Cuih zuamman cu Pathian in Khrih Jesuh sung ihsin kumkhua nung dingah in run kawhnak kha a si. Thlarau lam ih pitling kannih pawl kan zate in hi bangtuk thinlung nei ciar ding kan si. Sikhalsehla mi hrekkhat in thinlung put dan dang nan neih a si ahcun, cumi cu Pathian in fiang tein nan hnenah a langter ding. Cuih hlan sung cu tuihni tiang kan thlunmi daan thlun in hmailam ah feh tlang uhsi. U le nau pawl, ka nundan hi i cawng ringring uh. Nan zoh dingah nan mithmai ah zohṭhim ding ṭhami kan ret zo ih cumi a thluntu pawl kha zoh ringring uh. Mi tampi cu an nundan ruangah Khrih thinglamtah ih ral ah an cang ti kha ka rak lo sim ṭheu vekin atu khalah mitthli thawn ka lo sim sal a si. Cu pawl cu hell ah an thleng ding. Ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si. An thil tuahmi hi zahpi tlak a si nain an hmaihngalnak ah a cang riangri. Hi leikhawvel thil pawl lawnglawng an ruat. Sikhalsehla kannih cu vancung ram minung kan si ih kanmah runtu Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak. Amah in a ṭawnṭai ih a thi theimi kan pumsa ruangpi hi a sunglawimi amah ih ruangpi bangtuk ah a thleng ding. Cumi tuahsuaknak dingah ziang hmuahhmuah amah ih uknak hnuai ih ret theinak cahnak huham a neihmi kha a hmang ding a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar thluasuah in peksak hram seh. Amen.